Ва как битӀун базе ккеларищ? Ва как битӀун базе кканани, какал жанибги къавлия магъла рагӀаби ритӀун аризе ккеларищ? Цо-цо чагӀазда ракӀалде кколеб буго, цо тӀагъурда къваридал кӀодо гьабун бицунеб бугила ХасмухӀамад дицайилан абун. ГьечӀо, кигӀан дагьаб кӀодо гьабун. БукӀине кколеб бищун гъоркье бицун толеб буго. СагӀид Афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, цо нухалда дова цо пуланаб машгидалда лъимеги лъун, маркӀачӀул как бараб заманда, кӀияз вахъине вухун маркӀачӀул как барда ас жинцаго. Гьанже нухаса цӀиде тӀамун, дуца гъоб как цӀи гьабичӀебищила? ГьабичӀин анца. Ва дуда рачӀинчила гъочисела сираталлазина илан абунила вас. Рихьулзи абунила, далалъул заркъ гьабичӀого. Гьагъаб жо, гьагъаб гӀаги гьезе ккеларищ гӀадамазе, масала, вот махраж къоригӀан гьечӀодиги бегьула, яги махраж къоригӀан гьечӀодиги, тажвид гьечӀодиги бегьула, галгадул ракӀалдеги ккун, цабартарал цинги херал руччабацаги цинги алхӀамдущеги малъун, гьагъаб жода халас мугӀун какал гилан рукӀун, масала, гъоб каклъун лъун рехин гьечӀогури. Хъван буго гури тӀахьазда, масала, имамасул, масала, цо щиб гьикъса ккани, гъосасул ва тӀалъизеги хъван буго, ва цӀиязеги хъван буго, ва хӀаладалцин кӀварги кьун цересел чагӀаца хъвараб мехалъ, жакъа рухун нилъеца иш гьанже гъоб нахъе рехизе кколеб. Дида ккола ракӀалде, тӀоцебесеб иргаялда гьагъаб Аллагь, аварагасул, масала, сипаталги шагьадатги гьабун хадуб, гьагъадаса хадуб, инсанас гьагъаб махарижал гьабги цӀализеги цӀаличӀого, Къуръан цӀализеги гьагъаса гьаб хӀарамаб буго. ГьечӀо гьедин гьеб лъабакьухъин аби. Къелес ГӀусман, гъунккарав гӀалимчи вуго нилъер Дагъистан гӀалимзабазда гьоркьов. Гьев чи вачӀана, ва МахӀачхъалада вачӀун ватана, дун дова Новосибирскалда вугеб заманда, дир гьале гьаданас гьитӀинав васасда цеве гӀодочӀун, 44 къоялъ гьадас жиндирго кӀал къачӀан батана. Бакълъун кӀудиясулъ амуго, гьанже вахъун бажарилихъин дур гьевилан гъой Буйнакскалда ва нухаса щвараб мехалъ. Гьеб мехалъ жиндир хиял кколила нахъуси. Гьанже цо щибда кколадайин айн хер унила. Унцинги хадуб, ва багьила 44 къоялъ чӀун вуго квегӀанси лъимада цеве. КӀудияв гӀалимчи, гьав жиндирго кӀал къачӀазе, кӀвекӀал къачӀазе, хӀарпал къачӀазе, махарижал къачӀазе. ТӀадги вуссун, инавгоги цинги щун вуго гьаб бакълъухъ кӀудиясухъе. Къаддасаллагьу сиррагьу. Гьанха щибха ккараб амго, валлагь, цо бажарараб жо гьавун херуга, гьаяха цо алхӀам цӀалияйилан авила. ЦӀалан жинца алхӀам. Гьеб гӀумруялда щибжан цӀаланщинаб алхӀамалдаса лъикӀ гурищ гьеб цохӀо алхӀамилан авила.